Hoódde manúic íbaré kena e haiddó nelilam, aññí de boro biyadob. Aññí Umororé e nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze ene no niyo. Hozrot Moulana Ibrahim Boliyabi rahmatullahi alaihi, Sheikhul Hadis Darul Ulum Diyubon, Diyubon madrasar sera muhaddis sáb, Sheikhul Hadis sáb, íbaye formadde, Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu ye boinedde boiner zamaire hoódde bóle, more nobir dorbarot ene no niyo, asami banaiyóre kutta kuri sesa fan sesa sesa more nobir dorbarot nizo. Buijjó né, no buzó? Nobir dorbarot Umor zaiyóre, nobir ádor maze, "Ashhadu an la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Kalima cahadot gorí Umor musolman ónor haron ki fúinne de? Mato na ze. Hozrot Umor Islam dormo kobul gorónor uddicco ki, ki fúinne de foila? Mato na ze. Kuran Corif fúniyóre Hozrot Umor musolman ónor baade Hozrot Umor duniyair maze izzot ola né naki beizzot ola boinne? Mato na ze. Mato? Duniyait táite jonnotor kenza, jonnotor saltifiket faiye né? Mato na ze. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eddin endilla uggwá allum pek rumor maze Rosul bói asé. Rosulor dhákottu Rosulor hádem baade ar kiyó nái. Duar bañdá. Ettunor maze uggwá Allar bonda aiyóre engori duar larer. Gólibolla saá deri, duar de bañdá. Rosule hádemore hoódde, "Ó hádem, zai sa, duarot kunno?" Hádeme zaiyóre hát diya hoódde, "Ya Rosulallah, duar baijja diba, onor sába Abu Bakkar." Onor sába honnúa ze? Rosule hoódde, "Ó hádem, zo, añár Abu Bakkarolla duar kúli do. Añár Abu Bakkar gólibar somot hoiba de, bashshirhu bil jannah. Añár Abu Bakkar gólibar somot hoiba de, ó hádem, añí nobiye hoiyí bóli hoiba. Añár Abu Bakkar jonnotot zaibo de yíanor kúckobori fúnai diyo." Alhamdulillah. Hádeme zaiyóre duar kúli de Abu Bakkar Siddiqore gólibar somot hádeme hoódde, "Ó Abu Bakkar, onore Rosule ekkán hóbor hoitó hoiyé, one bóle jonnotot zaiba, alhamdulillah." Aiyóre Abu Bakkar Siddiq Rosulor dhákottu boiccé. Ar hotón baade ar uggwá maincé duar baijjar. Duar baijjar. Hádeme zai saá de íba Umor rodiyallahu taala anhu. Íba honnúa ze? Rosulore aiyóre hoiyóre Rosule hoódde, "Ó hádem, zo. Añár Umorore yó duar kúli do. Añár Umorore yó hoiba de, bashshirhu bil jannah. Añár Umor ó jonnotot zaibo, alhamdulillah." Añár Umor hoçé zaibo? Aiyóre Hozrot Umor Rosulor dhákottu aiyóre boiccé. Yar fore ar uggwá sáhabaye, ar uggwá Allar bondaye duar baijjar. Hádeme hát di zai saá de, zaiyóre hát di saá de íba Usman Goni rodiyallahu taala. Hádeme Rosulore hoiyé, "Ya Rosulallah, abar dorwaza baijjar de íba Usman Goni." Allahu Akbar. Dui nombor Rosule hádemore hoódde, "Hádem, añár Usmanolla duar kúli do, duar kúli do. Ar Usman golibar somot hoiba de, "بشره بالجنة وبلوى يصيبه." رواه البخاري. Ó sáhaba, ó Adem, ar Usman golibar somot, ar Usman jonnotot zaiba de yián hoiba, hoiba. Ar Usmanore alok bábe ekkán hotá hoiba de, duniyar maze ar Usmane beci duk faibo, beci duk faibo. Usmane beci duk faibo buli hoiba. Ikká hádis lamba asé, bazi onora hoile deri ói zaibo. En hoito somot de, ze Umor Rosulor añttu neillil, e Umor Kuran fori musolman ónor baade duniyait táite jonnotot zaibo de yiánor Rosulor zubanottú certificate faiye né? Mato na ze? Faiye né? Hozorot Umore jonnotor certificate faiye de. Añárattú suk duwa, Umorttú sairgúa de faiye de né? Mato na ze? Añárattú suk howa, Umorttú ga? No matiba? Howa. Añárattú áte tenge oñl howa? 150? 200. Na buzo? Umorottú áte tenge oñl 40 né? Howa. Bekkín ek dhoilla ónor baade yó Hozorot Umore duniyait táite jonnotor kenda faiye de mattoro ki fúinne de? Mato na ze? Ki fúinne de? Kuran fúinne de, Kuranore sinat loiye de, thík né bethík? Mato? Yar fore bái o dost ar buzurgo, duniyai Umorore dhora né no dhora? Mato na ze? Ekka ekka dhora né beci dhora? Ze? Ekka ekka dhora né beci dhora? Bái o dost ar buzurgo, tamam duniyar insan, jinnat, goru, sóol, háiwanat, nobatat, jomadat zedún asé, bekkúne Umorore dhora, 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 dhora. Ze cóitan asé, ar insanore dúka di hoçé niza de? Jahannamot niza de ze cóitan asé, cóitan foijjonto Umorore bóle beci dhora, beci dhora. Hare dhora de ze? No buzó bolla. Buhári Córifor rewayetor maze asé de. Hozorot Umor indi fummikká zar. Cóitan indi fosimikká aiyér. Umor fummikká zadde dekí, bout durottu cóitan sendal tendal felai dai, rasta tasta bad di, deng bai, gor bai, fut bai, longi átot loi dure de. Hare deile? No mato ké? Hare dekí? Ite indi fakkai gor bai ore bout durottu guri ore itar ofisot goler de. Ite somodda ne pablik? No mato ké? Cóitan hoddé íba cóitanor tippoa ókkol bekkúnor somodda aijjí. Di bekkúnor raza dhoóñr gó. Ite ofisot goler de sendal asé? Longi átot ne findat? Gam ola ne naki toila ola? Mato na. Te itar ofisor maze asé de, itar fulic amla ókkole hoó de itare, one uggúa añárar raza ói baade, one uggúa añárar neta keta ói baade, eilla longi átot loi fuñçe cuñçe ofisot aiyór de, iín roti ka care kua. Iín to añárálla beci beizzoti. E bóle cóitan hoó de bóle, beizzoti maródde, forane lot faiyó de cúkuriya adai goró goi. Kiyólla hoi faro na? Añí ze rasta bái zar, e rasta bái Umor foijjé de muúntu ekkú suare mari felaitó de. Hone dhoraiyé de? Mato na ze? Hozorot Umorottú dhenda ottú uggúa no foijja fiskol, banda ottú baró foijja fiskol. No buzó falla ze? Hozorot Umoror hañdor maze AK-47, Kalashnikov, machine gun, terang gun, G3, G4, carbine, iín asé de Umorore dhoraiyé de na? Mato na ze? Kiyóre dhoraiyé de? هر که ترسد از حق و تقوی گزید، ترسد از وی جن و انس هر که دید. Subhanallah. Umorore ekka ekka dhoraiyé né beci dhoraiyé? Mato na ze? Hone dhoraiyé de? Mato na ze? Umorore dhoraite dhoraite cóitane yó dhoraiyé. Añáráre no dhoraite no dhoraite añár bouwáye uddúa no dhora. Hone uddúa no dhora de? Añár bouwe zodi añáre dhoraitó buli, añár bou añár loi tuñí tái matito né tui tái matito? Mato na ze. Dhoraitó buli ki matito? I óile no matiba niki? Añár bou añáre corman goittó buli ki mata foittó? Tuñí tái mata foittó naki tui tái mata foittó? No mate wa? Iya tuñí tái mate naki tui tái mate? Iya asto asé. Faikottú muhata dui górot tái. Azoni miyuzum, uggwá kuttá iya neille ne re. Bála bála ne bála. Nai niki? Engu boton sibile mottor aina ekkán ikko dagere beke zaile ail uludda lal, amme rong, awa rong, ani rong, apru rong. Beki pura iya de. Indi uno rong di, mugo ma makeup di. Nailon za, pol za, men za, lenda za, findi. No buzot? Tin kunya skirt matát di. Golden color sair kunya gori atot di. Sairi olo sairgua anti golai di. Beg fuar tole loi. Baibu, Oppo, Realme, Samsung, Galaxy, iPhone atot loi. Earphone hanot di. Sori zaibar agottú beçare dhakot di kiyá? Iín añí hoddé misá no sa? Hoddé kiyá? Telinna de cirgin ba, tuwa de cirgin salon. Horiyar ki sobzi, fuain fonnattú aile bad di, sañai zari goi. Hore zari goi de? Namato. Hore zari goi de. Ite hoódde, fottí din de 9ta baze zaita de falla, aijja 8ta baze zorgoi. Ó bazi, hoto no zai, hono óibo, Allah bila pet fure de, ki fure de bole? Hé, ere ite hoibe hoódde. Hétolla niki añí neeli no tori. Ador da hoódde, kolor uore kol marodde. Allah billah, aijja tui kol maris, aij tor nombor blacklist ot golai diyum de. Hare hoódde? Zamaire hoódde, tui tai, ite maitte dibar loi, tui tai. Dhoraiye né añár bou añáre? Mato na de. Dhoraiye? No dhorar. Añár bou añáre no dhorar. Kintu Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure hone edde dhoraiye? Kiyólla hoi faro na? امت مرحوم کا جب تک ٹکرا پر عمل، شوکت ان کی ساری دنیا میں رہی ضرب المثل۔ چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا، دین بھی رسوا کیا اور آپ بھی رسوا ہوا۔ Allar buzurg ókkole formadde, ó duniyar insan ókkol, zetodin foijjonto Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummote Kuranore sinat loil, Kuranore bukot loil, Kuranore matát loil, Kuranore mun dil, etodin foijjonto sara duniyar kuna kuna musolman hoile duniyar manúc ókkolor nozdik musolman hodún စကားပုံ boni accíl. Zorbul mosal ka mana, ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် စကားပုံ. စကားပုံ hoile buzó né no buzó, no buzó? Musolman hoile duniyaye ekka ekka dhoraiye né beci dhoraiye? Mato na ze. Kintu ahéri zamanar musolman, چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا۔ Ahéri zamanar musolmane zettót maze Kuranore fissá felai di felaiye, Kuranore mun no der, Kuranore sinat no lor, Kuranore ador no gorer, Kuranore matát no lor, Kuranore ki di felaiye? Mato na ze, Kuranore fit di felaiye. Ki di felaiye bái? Thík né bethík? Yara Kuranore fit di felaiye, Messi hoi mori zargoi, Ronaldo hoi mori zargoi, Salah hoi mori zargoi. Misá no sa? Mato na ze. Messi hoi mori zargoi de musolman, Salah hoi mori zargoi de musolman, Ronaldo hoi mori zargoi de musolman, Simply Premier League hoi mori zargoi de musolman, Liverpool de sabba hoi mori zargoi de musolman, hé, mera miya ulda miya hoi mori zargoi de musolman, one bedor mari tiya mari mari khotom hoi zargoi de musolman, sokka kelai kelai re dine rait furai felor de musolman, Kuranore mun diyo né fit diyo? Mato na ze? No mato ka? Kuran foredde fua ibare sáptaye diyo de 30 tiya. Hé, duniyar foredde itare diyo de Mase 3000 tiañ, gonji tonji, juta muta e milai sailé bekkúne foribó de 6000. Ítare dila 6000. No bolla de. Abe suare moktobot fonná foredde fuare diyó de mase 50 tiañ. Abe suare diyó de mase 100 tiañ. Kuranore mum diyó né fir diyó? Mato na de. Kuran añár gottú neeli giyé né asé? Mato. Añí hoi onorare. Ó bazi, huzure en ken hoi fare, en hoiba. Añí onorar dhoilla fua, añí hon asmanottú aiccí de no. Onora ze decor, añí e decor. Onora ze farar, añí e farar. No niki de? Ke soyal? Eçé aiccí de añára kini gorí, onora main no goríba ze, aib no dóriba ze. Hotá makka wal diya foredde, matiya foredde, onora to ar mugi mugi ar ma, onora to no bolla ne ze. Ki Allah hobor no bazi. Raitta kissá hoóde de wal no dile buza, gúm zai fela de na manúic. Buijjó né no buzó? Etolla onora beci fiyasa boniyóre, alhamdulillah, añárar dhoilla bái bondú bout duanor sile sile sokka keladde, gofedde manúic beci nai ze. Allah añárare kintu alok gorí Allah toufik diyé de, Allar gór mosjid guli añára dui sairó fúni faridde. Abar yiánore añárattú kodor goríyore diyanor sáte fúna no foribó. Allah añára diyanor sáte fúni. Kintu aziyar mojlisot 2 gónta, 2.5 gónta waz fúniyore ekkán hotá zodi amol gorí faijjí de óile, Allah yiánottú faile añár zibonor guná maf gorí Allah añáre jonnotot dibo, alhamdulillah. Tar ki lager ó bái? Ar ki laibo? E hotalla, bái ó dost ar buzurgo, ki hoitó sailam de onorare? Ke sola? Añára eçé aiccí de ho bosóror? Ho bosóror? Ho bosór? Yián no boni faro. Allah bili uddá fara bele de Mexiye gol howa di bekkún hoi fare. Bái ó, eçé aiccí de añára kissú hom 7 bosór óiye. Kissú hom ho bosór óiye? Yián añára bái. Jun, Julai, Agost, ar 3 mac óile 7 bosór óibo. Ar 3 mac óile ho bosór óibo? 7 bosóror bútore añí hoóidde óne saiyó saiyó. Decót táite Kuran Córif dui sair fañs kótom diyé de moktobot uzurottú, éilla uggúa juan fua. Decót táite Kuran hótom gorí baade uzurottú bihísti zaibar rani zat foijjé de héilla uggúa maiyafua. Decót táite Kuran fori baade Urdu foila, tali salam, Urdu dusri, tisri, cóti foijjé de héilla uggúa dicár fua. Decót táite Kuran Córif fori baade tin cilla háitte de héilla fua. Decót táite Kuran Córif fori baade BSc, MSc, BA, MA, LLB, MBBS digiri loi héilla mastor fua. Eçé aái baade 7 bosóror bútore zodi Kuran Córif foribó, Kuran Córif no dóre de, éilla hoiccá fuain beci asé né hom asé? Mato na ze.